Ia, e momoli atu le agaga faafetai i le Fakatoese matagofie alo ma fanau auala Tamaalelagi, latou ia sa auala mai ai lea feau taua mo tatou i le pese faapitoa, ia aemaise foi le malaega po o le susuga foi ia Tifala Kono, o lea foi itu o le tatou lotu. Ia le Atua ua maua ai foi le mafafana, faailoa ai le agaga o le Atua, tulai atu ai i outou luma i lenei taeao. Ia, ou te toe ofo alofa atu ma toe faatalofa atu i le aiga pele o le Atua i lenei taeao. Talofa, talofa la. Ia faapitoa foi se faafeiloaiga i le uso mai Apiamu, pei ona maua foi, ia, malo manuia. Ia talitonu o lea foi ua tatou toe mafuta, ia o le a toe ave i le tatou mafutaga. Ia le gata foi lea, le toe foi fai mai tala Tusi Paia, e logofia i Isaraelu moni, faafetai le uso. Lea ua toe sue le faamalama, lea ua tatou toe mafuta i lenei Sapati, susuga i le Tiakono, lea ua tatou toe feiloai, talia ma le fiafia oulua, aemaise tatou uma mo lenei sauniga faapitoa o le lauga i lenei taeao. Ia o le a foi le tatou tatalo ia ona tatou agai loa lea i le tatou faasoa ma le feau mai le Atua. O matou Tama e o le lagi, a o sauni lau fanau ma matou faalogo, pe seā lou fetalai mai a o lau Afioga ma lou finagalo, le Atua faamolemole, natia le tagata faatauvaa ma le agasala i ou luma. Ia aumai se auala faapitoa e faaleo ai lau upu, aemaise o lou finagalo i lenei taeao. Faamanuia lau Afio i le latou faafofogaaga, ona o lou Suafa Iesu. Amene. Ia, momoli atu foi le agaga faafetai i le faafeiloaiga matagofie e pei ona saunoa foi le susuga i le Tiakono aemaise foi le faaseuga foi i le tina ia Lai ma talosaga ua manuia i luma o le Atua i lenei taeao fou. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua ma Iesu ma le Agaga Paia. I le matauina i le tatou Tusi Faitau sa tatou faitauina i le taeao lenei, e tolu lava nuu o lo o tau mai ai, muamua o Kikala, lona lua Peteli, ma lona tolu Ieriko. O i lea o le a tafolau ai i le taeao lenei, ma aumai ai ia te oe ma au se lesona taua a o lau faafofogaaga i le taeao nei, pe se a finagalo o le Atua mo oe ma au i le taeao lenei. E i ai lava upu masani o le tatou faalogo i ai, aemaise si o tatou atunuu. Ua sina nei galu ma ua ite fanua lalo. Aisea? Aua o i lea tatou te vaavaai i le atagia mai o le tatou tusi faitau, e pei e foliga mai e i ai se mea o le a tupu i le mafutaga a Elia ma Elisaia e ala i le galuega a le Atua. Nuu muamua Kilikala. Ina ua sopoia e Isaraelu ma Iosua le vai o Ioritani, fai mai loa ma le Atua, sue lau tusi faitau i le Iosua le mataupu e 5, lona fuaiupu e 5. Le uiga, le upu Kilikala. O i ina sa faasaofa ai le Atua, fetalai ai le Atua ia Iosua, afai ua maua le Iosua le mataupu e 5 lona fuaiupu e 9. O i ina lea tatou te vaavaai tonu lava i ai i le mea na fetalai ai le Atua ia Iosua, e nonofo ai le nuu. Na ua sopoia mai i latou e fili ma Aikupito. Afai ua maua ona faitau mai lea. O le mea lena, upu lea Kirikala. E le gata o le uiga o se nofoaga fou, ae fai mai o se amataga fou. A o se nofoaga foi e mapu ma toa ma filemu ai le nuu. A oo la ina sopoia Isaraelu i isi nuu tuaoi i lea taimi, ma agai i ai i le taua, fai mai loa lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, ona toe foi ai lea o i latou lea, o latou nuu fou lea, amataga fou, o se mea fou, a o se nofoaga e mapu ma filemu ai. A fai mai loa Elia ia Aisaia ina ua taunuu i laua i i nofoaga lea, sau la ia le uso. E te nofo i ni, i i, ae o le auala. Ae nofo i i le nofoaga fou lea, e amata ai se mea fou o lou aiga. O le autu o le ta faasoa, toe manatu i lau auaunaga. Toe manatu i lau auaunaga. Fai mai lea ma Elia, nofo la ia i i, Kilikala, ua ou loa le nofoaga lelei lea mo oe. Tatou faaotaletale i tagata nei o Elisa. Tagata sa mamao ma lona mafaufau ma ia mea. Mai Isaia, Elia, e le afaina, ta te o pea la ma koe. Amene. O le faanaunauga lena le tulaga o i ai le galuega a le Atua. Fai mai Elia, o lava lena, ua umi ona ta i ai i le galuega. O le mea lea, nofo la i ai, a o le a ou toe agai atu i le isi nuu lea i luma atu. Tasi lava le tali a Isaia, Elia, leai, e le afaina. Tau, o le a lava se tulaga o i ai lau auaunaga i le Atua. O lo o soifua le Atua, o lo o ola foi oe. O le mea lea, ta te o pea lava mo ai. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ona la o ai lea i Peteli. Ua le nofo Elisaia i i, lea na manao ai le auauna a le Atua po o le perofeta o Eli. A ua toe agai laua i le nuu lenei o Peteli. Ia lea tatou te iloa uma lava le iuga o le upu lea Peteli o le a? Fale o le lea toe aumai ai le tala lea ia Iakopo, alaga foi lea Karana, lea na fai ai lana miti. Kenese na e mataupu e 24. Fai mai la ma Elia, taao la ia. Lea ua le nofo i, ai taao i Peteli. Fai mai la ma le faamatalaga a Elia, E Isaia, nofo la ia i, auā o i, lea e i ai le faamatalaga lea a le Tusi Paia po o Iakopo. O i, na ou vaai ai lou Atua. Amene. Mai Iakopo, o i na ou vaai ai i le Atua. Le afafa'i sa tua na vae i lalo ae agai i le lagi. Ma i ina ua afio ai le Atua i le lagi, tumutumu fali'i le afafa'i. Mai loa ma Elia, Elisaia, ua ou loa, e le nofo i ou, ae sau loa si uso pele i le galuega a le Atua, nofo la ia i i. E tali a le tagata e le i manao, faapuupuu lona taimi mo lona Atua. Mai Elisaia, Elia, ua ou iloa le mea e te manao ai, le mea lea. Leai, e le taua foi le iloa, ae taua ia te au. Silisili le iloa ma ou mulimuli atu ia te oe e faia finagalo o le Atua. Amene. Tou te silafia o le mea lena le Atua. E na ona alaga, alaga, iloa, iloa, iloa le Atua. Ae a pau loa le faatinoga, la le mea tupu. Sa o atu toeaina. Sorry a lau mai fa. Leai ia ma se mea. Ah, amene. E le na o le iloa, Isaia, Elia, ua ou iloa le mea lena i lou finagalo. Ae ou te manao ina ia ou iloa ma ia ou mulimuli ia te ia te oe. Mai loma Elia, lea la taoa loa i le nuu lea. Nuu lea o Ieriko. Ieriko. Sa ou sailiili po o le a tonu le nuu o Ieriko. Te ou toe vaavaai atu i ai. E le gata o le eleele, a o se fanua laugatasi. Ae fai mai le faamatalaga, o i foi lea nofoaga sa i ai se togalaau mananaia ma le matagofie. Ona tuu mai lea i lou loto ma lou mafaufau. Faalua ona alu matafaoga ma le tina laina i le nuu lea, tala atu tatou i Hamilton, o Waikato. Talo i nisi o outou ua latou silafia ma iloa lea nofoaga. O se nofoaga e taulai i ai matamataga a i latou o e maimoa i lea nofoaga. Sau e faapea le nofoaga lea na oo tonu lava i ai le faigamalaga a le auauna a le Atua, le perofeta o Elia ma Isaia. E le gata o se fanua laugatasi, ae fai mai, o le matua mananaia o togalaau ma le puaina mai o le manogi sasala i totonu o lea nofoaga. Fai mai lava Elia, sau la i se uso. Ua ou iloa ua e le nofo i o i Kala. Ua e le nofo foi i Peteli. O le mea lea, ou te talitonu o lou nofoaga tonu lava lea. Sau la ia. Sau la ia e te nofo i i. Sau i e fai ai se amataga o lou aiga, tele mea lelei ua ou vaai ai, ua ou manao i ai. O le mea lea, a tuu atu ia te oe, e te nofo ai i i. Ou te talitonu o le a tele nisi mea lelei e te maua, ma ni mea e te maua mai ai. O le a se tali a le tagata lenei o Isaia? O le tali a le tagata e le i faatauina lana faatofalaiga. Se tali a se tagata e le i faatauina lana auaunaga i le Atua. Fai mai Isaia, Elia, faafetai lava mo avanoa. Ae ua ou fai atu ia te oe, o lo o soifua le Atua, o lo o ola foi oe. O le mea lea, ou te le tuua lava oe. Amene. Ua le mea moni. Faatepa i ai le auauna a le Atua perofeta o Elia ia Isaia mea matagofie ma mea manaia, ae fai mai Elia, Isaia, tasi lava le tala, e le afaina. Ou te le manao i ai, aua ua silafia lelei e Isaia, o lea o le a na mavae ma aveeseina le auauna a le Atua mai. Mai loma le tali, ua vaai i ai mata o le tagata lenei e Isaia. Ua tupu loa le vaa. Tatou sue tatou tusi faitau lea tatou faitau. Lua tupu mataupu e lua o le e vave. O ina lea la aumai ai ia te oe ma se tali a le tagata na le foi i o i Kala, e le musu i Peteli, a o lea la ua tatou vaavaai, o le ata lava lea e tasi, e le i solomuli foi i Ieriko. Fai mai lona le tali le tagata lenei o ia mea ua vaai i mata o le tagata lenei o Isaia, le auauna a le Atua, le tagata o lo o i ai le mana. Tatou faitau i fuaiupu lena e 8. Ua tago Elia i lana ofutele, ua tata ai, ua taia ai le vai, ona vaeluaina ai lea i le tasi itu ma le tasi itu, ona lata vale atu ai lea i le taeao. Ana foi i o i Gilgala, ana solomuli i Beteli, ana musu foi i Ieriko, e lea, e le vaai i manuia o le Atua. Amene. E le vaai i vavega o le Atua. Aisea? Faitau loa fuaiupu 9. faapena ona oo mai ai ma taoto ai le tumutumuga o le talaga ma le faasoa o le taeao. Fuaiupu 9. Ua uma ona la sopoia atu, ona fai atu lea o Elia ia Elisaia, Fai mai ia pe se a se mea na faia muamua i manu i le tausiaina au ia te oe. Ona fai mai ai lea o Elisaia, Ia faalua mai lou agaga ia te au. Elisaia, fai mai ia ia te au, po o se a se mea ou te avatua pe ou te faia ia te oe, ae ou te le alu ese ma oe. Ae aoga le Atua i le asiasi o le lagona. E ui lava ina le i foi i le pala, e ui lava e le i musu Peteli, e ui foi e le i solomuli i Ieriko, ae fai mai le tali a le tagata lea, Elia, e le afaina. Pau lava lea, na o lou agaga faalua mai ia te au. E le o se tagata na faatauina lona ola i se mea e tasi. E le o se tagata foi na tagisa se taavale fou, se fale fou, o mea uma tamaoaiga ma le oa, e oo lava i so o se mea. Tasi lava le mea na tagi i ai tagata nei o Isaia. Elia, faalua mai lou agaga ia te. Amene. Ma ou te talitonu foi, o le mafuaaga lea ma o se lui foi lea mo le failauga. A o le fesili, o le a la se mea e faamausaliina ai ma faatumauina ai lou tagata ma lau auaunaga i le Atua? Aumai Elia, lea la fai. Elisaia, faalua mai lou agaga ia te au. E le o lea le faanaunauga, e le o lea se lui mo oe ma au. E le o mea o le soifuaga nei. E le o se mea foi tatou te o o tatou tausolomuli ma faavaivai, aua ua tatou iloa, matua matautia lava taimi nei. E le o moe foi le fili, a o le ala lena o le mafuaaga o lenei feau. Se feau e toe faamanatu mai ai ia te oe ma au. E le faigofie, e pei ona taua i upu o le pese le taeao lenei. Pana, e le faigofie le auala na ui ai Iesu. Faapena le tatou savaliga. A tatou le ola i le Atua e tusa ai ma le mana o le Agaga Paia, talitonu faamoemoe ma le failauga o le taeao lenei, ta te le vaai i manuia le Atua. Ta te le vaai i vavega o le Atua. Aisea? Leaga le misi ia taua le mea e tatau ona ta moomia i le taoga. O le Agaga Paia o le Atua. Aua e leai se taua tatou te maua ai i mea uma, e leai se taua tatou te vaai ai fai mai ai tatou iloa le Atua, ae a misi tatou ma le tatou mulimuli i le Atua ma faia Lona finagalo, maimau lava le tai. Ea. O le tatalo o le failauga o le taeao lenei. Ia tatou moomia ma ia faamausali ia i tatou le Agaga Paia o le Atua. Pau lava lea o le mea tatou te maua, leai lava la se mea toe foi, leai se mea toe ia, toe musu, le toe solomuli, aisea? Leaga o lea ua faamausali ia te oe ma au le Agaga Paia o le Atua. Manuteleina le tatou Ekalesia. Faamanuia le Atua i le tapuaiga ona o Iesu. Amene. Ia, manatu lena ua avatu atu se utu palapala faalelau, ia, auala mai le feau sa folafolaina e lana susuga le toeaina taitai. Ia, manatu foi e fai au ma sui o le Ekalesia e faafetai i le susuga le toeaina. Manatu o lea ua e sasaa faaoti le utu a le faimea e ala i le manavaga a le Afioga Paia a le Atua. Faamanuia tele le Atua i lau susuga le toeaina. A tatou tutulai ma faaiuina le sauniga o le lauga, ia i le viiga ua i luga o le tatou ee.